Ngongongaw. Tapos baba mo lang konti. Tingnan mo si Ryoko nasa mata na, oh. Yan, si Ate Hana sa ilong na. Ayun na, malapit na si Ate Hana. Ah, si Ryoko din nasa ilong na. Si ano din pala. Si Ryoko din, di ba? No? Ayan! Amazing! Sige, sige, sige. Tuloy mo, lagay mo sa ilong. Sige. Sige, sige, sige. Lagay mo sa ilong. Oh, wali nga. Ryoko first. Sige, yun na, go. Sige, kunti na lang. Abang mo na. Aka. Ready mo na yung mouth mo. Mo na. Malapit na eh. Sige, mas galaw pa. Sige, kunti na lang. Ayun na. Dahan-dahan. Kunti na lang. Kunti pa. Baba pa konti. Kunti na lang. Ayun na. Mababa konti, oh. Ayun na. Mababa. Ayun na. Labas mo dila! Ayun na, kunti na lang. Ay! Kainin mo na. Okay! Yeah! Alright, 1, 2, 3. Happy birthday, Emery! Happy birthday, Emery! Louder. Happy birthday! Happy birthday, Emery! Yay! Walang palakpak. Adik